Ostaviše me topli ljetni dani i prijatelji i žene i laste. I sad nit klija, nit buja, nit raste zeleno lišće na mog duba grani. Nekom sam iver, nekom koru dao, nekom mezgru, nekom srž i kvrgu. I evo suh sam i natruh postao, ko stari direk na starinskom trgu. Tako. A život čudesno je lijep. I tu uzame brenči i treperi i bit će žene čiste ko biseri. No, ja ću skoro ko izlomljen crijep, krto se smrvit, sledit, gluh i slijep. Koli će moju propast da izmjeri. Ci vuole di quella da vista di tristezza.